Pohe mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana, maha 26 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Ananahi poʻipoʻi te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻāpī haʻamauhia i Hitiʻa o te rā, ʻāreʻa i Tiʻare, tē uiui ra te manaʻo ʻo vai te tāvana tuhaʻa, inaha e piti tino teie e tītau ra i teie pārahiraʻa, Dauphin Domingo e ʻo Émile Paofai. I muri noa mai, te hatuaraʻa piti nō te faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i faʻaoti ai ʻo Temataʻi Legault i faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa i roto i te pupu a te tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha te tumu, e ui roa tātou i tōna manaʻo, inaha ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Muri mai ia mahina, e fānaʻo atoʻa te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Henri Hiro, e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā i te meritima a Tamoni ʻOre, hōʻē faʻaauraʻa ʻo tē tuʻu-rima-roa-hia i teie mahana nei. Terā mau nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, hoʻi mai na tātou i niʻa i teie parau o tei ʻatutu roa e te reira i Raromataʻi, tō te mau mūtoʻi haruraʻa mai i te tahi pupu taʻata, rātou e tapihoʻo ra i te rāʻau taʻero ice, tumu parau teie e faʻatupu ra i te peʻapeʻa i te reira i roto i te huiraʻatira, nā reira atoʻa hoʻi i roto i te mau ʻutuāfare e ora ra i Raromataʻi mā, tē pāpū ʻia faʻaʻetaʻeta faʻahouhia te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i teie mau rāʻau taʻero, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. I Raʻiātea teie te tumu parau rahi i roto i te vaha o te huiraʻatira i teie mau mahana, ʻa piti hepetoma i teie nei, ʻua haruhia 10 taʻata nō Raʻiātea ʻo tei tapihoʻo na i te rāʻau taʻero. Teie te tahi tāpaʻo e faʻaʻite nei ē ʻua ʻūʻana roa teie fifi i Raʻiātea. I mua i teie ʻohipa, vai te manaʻonaʻoraʻa i rotopū i te huiraʻatira e te mau metua tamariʻi iho ā ra. ʻUa ʻūʻana aʻena, tē vai ra ʻua fare tō roto te hepohepo teie mau mahana, e terā tā mātou tāʻau hoʻi ra, tū metua iāʻu, mea nāhea, nāhea tātou. Mea tē vai ra tā mātou feiā, nō niʻa roa atu tā mātou association, nehenehe rātou pau mai nō te ʻimi te tauturu, quoi. Ça fait très peur dans le sens c'est que Mea mehāmehā roa nō te mea e tē hiʻo nei te tamariʻi i te ʻohipa e tupu nei. E mai te peu ē, e ʻite rātou teie mau tiʻa a te ture, ʻo tei ʻōfati nei te ture, ʻaita e faʻaturaraʻa faʻahou i muri mai. D'être exemplaire, on va dire. I Taputapuātea, e au ra ē hōʻē mūtoʻi ʻoire tei ō i roto i teie ʻohipa, tē tīaʻi nei te tāvana i te haʻavāraʻa nō te hōroʻa i tōna manaʻo, tē haʻapāpū nei rā ʻoia e haʻapūaihia te ārairaʻa i roto i te ʻoire. Tumu parau i tuʻuhia atu e te pae pātoʻi i roto i te ʻōroʻa haʻapārahiraʻa tāvana i maʻiri aʻe nei, tē tiʻaoro nei te mau mero i māʻitihia ʻia faʻaʻohipahia te mau rāveʻa atoʻa nō te tīneiraʻa i teie fifi. ʻIte ʻoe te ʻoire, e hiʻoraʻa atoʻa nā teie nā te huiraʻatira. ʻUa tupu teie fifi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tiʻa ia te ʻoire, e tūmā nā mua mai tōna ʻōputa, hou haere atu e fārerei te huiraʻatira nō te ʻimi te rāveʻa nō te ārai i te fifi. Noa atu mātou i tō te pae pātoʻi, e turu hoʻi mātou tō mātou tāvana, e ʻimi mātou pāʻatoʻa te tahi mau rāveʻa nō te ārai i te fifi. I teie mahana, tei roto te taʻatoʻaraʻa i te tīaʻiraʻa i te faʻaotiraʻa a te tiripuna, i te 27 nō mē teie tumu parau e tuatāpapahia ai i Papeʻete, i reira e pāpū roa atu ai te tiʻaraʻa o teie pupu taʻata i roto i teie hoʻoraʻa rāʻau taʻero. Haere mai tātou i te pae nō te oraraʻa poritita, haere roa rā tātou i Hitiʻa o te rā, ananahi poʻipoʻi tāna faʻatereraʻa ʻoire ʻāpī haʻamauhia ai, terā rā, tē uiui ra te manaʻo ʻo vai te tāvana tuhaʻa e māʻitihia nō Tiʻarei, inaha i teie taime e piti tino teie e tītau ra i teie pārahiraʻa tāvana tuhaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Dauphin Domingo e ʻo Émile Paofai, e terā mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai iā Heiroa Tuahu e ʻo Laure Philibert. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, nō te piti o te hatuaraʻa i Hitiʻa o te rā, ʻua tāpiri atu te tāpura a Dauphin Domingo, Émile Paofai e Camélia Taupo-Papin, nō te faʻatopa atu iā Henri Flore, ʻaita rā i manuia. Teie mahana, nō te mea ʻaita i manuia, toe riʻi noa mai nei rātou toʻotoru i roto i te ʻoire nō Tiʻarei, terā ia, e tāmata atoʻa hoʻi ia Émile, e tuʻu tōna iʻoa mā te faʻatura ʻore i te tahi, e ʻo tāvana atoʻa hoʻi, e tuʻu hoʻi ʻōna, nō te mea ʻōna te upoʻo tāpura, e tuʻu hoʻi ʻōna i tōna iʻoa. Teie rā, e aha te faʻaotiraʻa, ananahi ia mātou e hiʻo atu ai, e tuʻu ānei teie tamahine i tōna iʻoa, ʻaore rā Emiliane rāua Dauphin, e hiʻo ia mātou, e hia te peʻau rahi e tuʻu ai i tāna māʻitiraʻa. ʻUa haʻapāpū ʻo Émile Paofaʻi e tuʻu atoʻa i tōna iʻoa nō te parahiraʻa tāvana tuhaʻa nō Tiʻarei, ʻua māere roa ʻo Dauphin Domingo i teie nei parau ʻāpī. E ruru mātou i te pō monirē. Faʻanahoraʻa i te haʻamauraʻa tāvana nō Manapae nō ananahi. E te pāhonoraʻa mau nei iāʻu e te parauraʻa ē, ʻua faʻaoti rātou i te pae rahi, e tuʻu tōna iʻoa, Manapae. ʻUa nā ʻō atu iāna faʻaitoito nā reira, ʻua haʻapaʻo tātou i te tāpiriraʻa. E te reo o te nūnaʻa, ʻua māuʻe i te māʻitiraʻa. Reo ʻua hiʻo ē, tē nounou nei te tiʻaraʻa. Faʻatura na ʻoe te reo o te nūnaʻa, ʻo vai tō mua, ʻo vau te roaraʻa mātāmua. E ʻere ʻōna. I manaʻo ʻoe tāpiriraʻa, tē parau mai ra iāʻu ē, pauroa mātou i niʻa iā ʻoe. ʻUa manaʻo ai ʻo vau te pō tāpura ananahi poʻipoʻi. ʻAita rā ē, tē tuʻu ra ʻōna i tōna iʻoa. Te amaraʻa tōna. ʻUa tāmata mātou i te uiui atu i te mau manaʻo a Émile Paofaʻi, ʻo tei ʻore hinaʻaro e pāhono mai tā mātou mau uiraʻa. Ananahi poʻipoʻi, e tupu ai te haʻamauraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Hitiaʻaoterā, te uiraʻa rā, ʻo vai mau tē riro mai ei tāvana tuhaʻa nō Tiʻarei. Terā hoʻi tātou ʻua fāriʻi mai i tā tātou manihini, ia Tematai Luka, e kō mai na tātou i niʻa i te ʻohipa i tupu i teie hepetoma nei, inaha i muri noa mai te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hatuaraʻa piti, tei tupu i te tāpati ra, ʻua faʻaoti ʻoia e faʻahoʻi tōna tiʻaraʻa i roto i te pupu a te tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi te auraʻa. I teie mahana, tei niʻa ʻoia i te parahiraʻa o te mau mero e ʻaita tā rātou e pupu poritita i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Vaitiare Nauta rāua ʻo Sam Teinaʻore. Nā te parahiraʻa Vata i te rururaʻa inanahi nei e faʻaʻite noa mai, ʻua huri te ʻapi nō Tematai Le Gaec. Muri aʻe te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaoti nā roto i te hōʻē rata roro uira i te peretiteni Oscar Temaru, e faʻatea iāna i te pupu tāvini huiraʻatira. Nō Odette Homai, tei faʻaruʻe nā mua roa i te pupu ninamu, e ʻere i te ʻohipa māere. Te hōʻē māere, ʻaita roto tōʻu feruriraʻa i māere te faʻaotiraʻa tāna i rave. Tāʻu noa i faʻatura, manaʻo anaʻe vau, ʻua hinaʻaro ʻōna e tuʻu tōna pūai taʻa ʻē i roto i teie nei māʻitiraʻa, hou e hōroʻa atu ai teie nei faʻaotiraʻa hopeʻa tāna i niʻa te parau o tōna meroraʻa i roto i te pupu tāvini huiraʻatira. Teie mahana, e ono atu ra ia mero i roto i te pae ʻaita tā rātou e pupu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Te fā, ʻia haʻamau i te hōʻē pupu ʻāpī, noa atu, e ʻere hōʻē ā hiʻoraʻa, ʻia rohi rā nō te maitaʻi o te huiraʻatira. Manaʻo anaʻe vau, tei reira hoʻi te hiʻoraʻa, nō te mea ʻia faʻaea ʻōtahi noa anaʻe mātou, ʻaita hoʻi ʻia rahi te mau rāveʻa, ʻaita rahi te mau taime parauparauraʻa, e mai te peu hinaʻaro mātou e tae te hopeʻa, i niʻa te hōʻē faito maitaʻi tā mātou mau tāpura ʻohipa e amo nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, mea tītauhia hoʻi ʻia faʻatupu roa hōʻē pupu, teie nei, ʻaita mātou i tuatāpapa te parau o te pupu, te ʻohipa mātāmua tāʻu i rave, ʻoia hoʻi te faʻataʻa-ʻē-raʻa iāʻu e te pupu, tāna i rave i muri mai te māʻitiraʻa terā atoʻa faʻataʻa-ʻē-raʻa i te pupu, e nō te parau o te faʻatupuraʻa tā mātou pupu, ʻaita mātou i paraparau atu ra. ʻIa au te ʻāmahamaharaʻa e vai nei i roto i te tāvini huiraʻatira, tē faʻaroʻo-atoʻa-hia ra e riro faʻahou vetahi mau mero i te faʻaruʻe i te pupu, tē tohuhia ra e ruru te tāvini huiraʻatira i teie mau mahana i mua nei. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Tematai Le Gaec. Tematai, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Faʻaroʻo aʻe nei tāua i te manaʻo o Odette, ʻaita ʻōna e hiti mahuta ra, nā reira atoʻa te manaʻo Moetai, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia, ʻaita atoʻa e hiti mahuta ra i te faʻaotiraʻa i ravehia e ʻoe. Mea maoro tō ʻoe feruriraʻa i teie nei faʻaotiraʻa, e rave i teie faʻaotiraʻa? Nā mua roa, māuruuru maitaʻi i te tītauraʻa iāʻu i teie pō, ʻia nehenehe e tauʻaparau i niʻa i terā tumu parau. Tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau ʻutuāfare nō Papeʻete, tei māʻiti i tāʻu tāpura tūtahi iā Papeʻete, i roto i teie nei māʻitiraʻa tei tupu i tāpati maʻiri aʻe nei, māuruuru maitaʻi terā e 2500 hau reo tā mātou i roaʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa, tāpae terā nūmera piti i roto i teie nei māʻitiraʻa, e māuruuru maitaʻi teie nei mau taeaʻe tuahine tei turu pāpū maitaʻi iāʻu i roto i teie nei māʻitiraʻa. Teie nei faʻaotiraʻa, mai tāʻu i tuʻu i roto i teie nei rata, tāʻu i ʻāfaʻi i tō tātou nei peretiteni, iā Oscar Temaru. ʻAita teie nei feruriraʻa i feruri-ʻae-na-hia, ʻaita. ʻIa au i te tupuraʻa ʻohipa, e ʻia au te mau tauʻaparauraʻa tāʻu i rave e tōʻu nei peretiteni Oscar Temaru, i ʻite atu vau te tahi tiʻaturi-ʻore-raʻa e vai ra i roto ia māua, ā? I roto i te raveraʻa i tā māua tāpura ʻohipa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi ānei, i roto i te tahi mau tumu parau, te parau nō te tiʻaraʻa taʻata māʻohi, te parau nō te heruraʻa i te repo varavara ānei. I roto atoʻa te parau nō te māʻitiraʻa, nō te mea, i roto i tōna feruriraʻa, ʻaita ʻoia i tiʻaturi iāʻu i roto i te parau nō te māʻitiraʻa. Terā rā hoʻi, e te mataʻi, i roto paʻi i te rururaʻa ʻāmui a te tāvini huiraʻatira o tei tupu i Vaitupa, ʻua faʻahiti na ʻo Oscar, e ʻo ʻoe tāna e turu i roto i te māʻitiraʻa, e te pae hopeʻa, ʻua turu ia Tauhiti Nena. E aha tā ʻoe tātararaʻa? E ʻere terā e haʻafifiraʻa i tōʻu nei feruriraʻa, nō te mea pinepine au i te faʻahiti i roto i teie nei māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē faʻatura nei au teie nei faʻaotiraʻa a te peretiteni Oscar Temaru. Terā rā, mai tāʻu e faʻahiti pinepine i tāʻu mau taeaʻe tuahine i roto i tāʻu pupu, mai te peu ʻaita faʻahou teie nei tiʻaturiraʻa i roto i te arataʻi, e te tahi tiʻa i roto i te pupu. ʻAita te peretiteni Oscar Temaru e rave i te tahi faʻaotiraʻa, ā? Nāʻu ia i amo i teie nei faʻaotiraʻa e faʻatea iāʻu i roto i te pupu. E ʻere nō te mea ʻaita faʻahou vau i tiʻaturi i te parau o te tiʻamāraʻa, tei ʻō tōʻu nei feruriraʻa, ʻaita tōʻu nei feruriraʻa e taui. Tē taʻitaʻi nei au te tiʻamāraʻa o tōʻu nei fenua e te tura o tōʻu nei nūnaʻa i mua i teie nei faʻanahoraʻa. Terā rā, mai tāʻu i parau i roto i te māʻitiraʻa ʻoire, mea tiʻa ʻia faʻariro i te mau fifi o te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa e nūmera hōʻē i roto i te mau faʻaotiraʻa poritita. ʻEiaha tātou e faʻatupu i te ʻumeʻumeraʻa i roto i tō tātou nūnaʻa, nā roto i te parau o te tiʻamāraʻa, nā roto i te parau o te autonomie, e ʻere terā te ʻohipa rū tā te nūnaʻa e tīaʻi ra. I teie mahana, e toru ʻoutou tei faʻatea i teie nei, mai roto mai i teie pupu o te tāvini huiraʻatira, te auraʻa, tē vai ra iho ā te fifi i roto i teie pupu. ʻUa hiti mahuta vau teie nei parau e tē hinaʻaro nei te tahi mau taʻata e faʻatupu e ʻo vau te tahi pupu i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻAita tōʻu feruriraʻa i ʻō, ʻaita, ʻaita tōʻu nei feruriraʻa i ʻō, nō te mea ʻua fārerei au i te peretiteni Anthony Géros teie nei mahana toru, poʻipoʻi. Mai tāʻu i parau ia peretiteni Anthony Géros, e mai tāʻu e parau i muri mai i teie nei veʻa tā tātou ia peretiteni Moetai Brotherson. Teie nei faʻaotiraʻa tāʻu i rave, e ʻere nō te pātoʻi i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua. ʻAore rā, e ʻere i te pātoʻi i te mau ture e tuatāpapahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o tō tātou nei fenua. Terā rā, ʻo vau, e ʻimi vau i te rāveʻa faʻaitoito e pāpaʻi i te tahi mau ture nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa. E ʻimi au te rāveʻa tauturu i tō tātou nei faʻatereraʻa nō te haʻamaitaʻi i tō tātou nei oraraʻa. Te mea faufaʻa i roto i terā e piti matahiti e toe ra, ʻia faʻaʻohipahia teie nei tāpura ʻohipa tā mātou i taʻitaʻi i te matahiti 2023, i roto i tōʻu nei feruriraʻa, tē faʻatea ra te tāvini huiraʻatira i niʻa i teie nei tāpura ʻohipa i māʻitihia mātou, terā te tumu vau i faʻatea ra. Nō te mea ʻaita tātou e taʻitaʻi faʻahou nei te parau tā tātou i parau i te matahiti 2023. Te auraʻa ra, i teie taime, tei rāpae ʻoe i teie pupu tāvini huiraʻatira, tāmau rā ʻoe i te turu i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, i teie mau matahiti i muri nei, 2028, mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, e tupu ā te mau māʻitiraʻa, iriti ture ānei, e ʻaore rā mero ʻāpoʻoraʻa rahi ānei, e horo faʻahou ānei ʻoe nō te tītau i teie mau tiʻaraʻa? I roto i tōʻu nei feruriraʻa i teie taime, tei roto vau i te manaʻonaʻoraʻa, nāhea e nehenehe e taʻitaʻi te parau nō te haʻamaitaʻi i tō tātou nei oraraʻa vaʻa mataʻeinaʻa. Mā te ʻore e faʻatupu faʻahou ā te tahi ʻāmahamaharaʻa i roto i te pae o tō tātou nūnaʻa e taʻitaʻi ra i te tiʻamāraʻa, i te tahi pae e taʻitaʻi ra i te autonomie. I roto i tōʻu nei feruriraʻa, mea tiʻa ʻia faʻahōʻē tō tātou nūnaʻa i niʻa i te parau, tiʻa te Fatu, tiʻa te nūnaʻa, te tahi tau, e tiʻamā iho ā teie fenua. ʻEiaha tātou e faʻataupupū faʻahou i tō tātou nei feruriraʻa, e tiʻamā iho ā teie fenua. Terā rā, nāhea e nehenehe e faʻatupu te reira, e nāhea i roto i terā puʻe tau, e nehenehe e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa. Terā te tumu vau i horo ai i roto i teie nei māʻitiraʻa ʻoire. Nō te mea, nā roto i teie nei tiʻaraʻa tāvana ʻoire, e nehenehe e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa. Te auraʻa, te mataʻi, tē faʻahiti ra vau i rāveʻa ra, ʻaita e hōʻē ʻōpuaraʻa e tāpiri, ʻaore rā e haʻamau i te tahi pupu, e te reira i te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻAita vau i faʻatea ra iāʻu i te tāvini huiraʻatira nō te piri ʻāhere ia Pōrīnetia, mai te parauhia i roto i teie nei veʻa tā tātou, eʻita roa atu te reira. ʻAita atoʻa tōʻu e peʻapeʻa i roto i teie nei pupu tāʻu i here, te tāvini huiraʻatira. Nō te mea rā ē, i te mau pāparauraʻa pinepine tāʻu e faʻatupu e te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, ʻaita faʻahou māua e tūʻati ra i niʻa i te faʻanahoraʻa, tāʻu e faʻaoti, faʻatea ia. E ʻimi ra i te rāveʻa, noa atu teie nei faʻatearaʻa e tauturu i tō tātou nūnaʻa, ʻia tāpae, hōʻē ā fā tō tātou, ʻia tāpae rā i te feruriraʻa o tō nūnaʻa, terā te vāhi e roaʻa ai haʻamaitaʻi i tō tātou nei. Te uiraʻa hopeʻa roa te mataʻi, teie paʻi rata tā ʻoe i faʻatae atu i te peretiteni Oscar, ʻua haʻamanahia te reira, ʻaore rā, tei roto ā i te tīaʻiraʻa? Teie taime, ʻaita i haʻamanahia, nō te mea ʻaita faʻahoʻiraʻa te tahi rata. ʻAita ʻoe i fārerei iāna? ʻAita, ʻua fārerei ʻo te peretiteni Tony Géros, e ʻua parau mai ʻoia, ʻaita i haʻamanahia atu ra teie nei faʻanahoraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Terā te tumu ʻaita vau i pārahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi mahana toru ra, tāna i parau e faʻataime riʻi, ʻia hiʻohiʻohia teie nei faʻaotiraʻa tā ʻoe e te pupu tāvini huiraʻatira. E ʻia faʻaoti ana te pupu i tāna faʻaotiraʻa, i reira tātou e fārerei faʻahou ai, nō tō tātou nei oraraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru maitaʻi te mataʻi Luika i tō ʻoe haereraʻa mai, tura mai ia mātou i niʻa i te faʻaotiraʻa o tei ravehia e ʻoe, māuruuru maitaʻi, tae atu i poroʻi ra faʻaitoito. Māuruuru. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, haere mai tātou i teie nei i te pae nō te haʻapiʻiraʻa. I muri mai i te ʻoire nō Māhina, te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Henri Hiro e te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā, tei fānaʻo i te hōʻē faʻaauraʻa nō te haʻafānaʻo i te mau piahi i te mereti māʻa tāmoni ʻore. ʻUa tāpapa roa atu te peretiteni nō te fenua Moetai Brotherson, e tae noa atu te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻo Samantha Tirao, e te tahi mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te fā nō teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi ʻia ʻamu tā tātou mau tamariʻi i te mau māʻa tano maitaʻi nō te tupu maitaʻiraʻa atoʻa o tō rātou tino. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jeanne Tinorua e ʻo Nicolas Pérez. C'est bien, ça aide les familles qui sont en difficulté. Ouais, on a, c'est galère, parce que c'est cher payé. I roto i teie fare tāmāʻaraʻa, hau i te 500 mereti māʻa, e faʻaineinehia nā te mau piahi nō Henri Hiro, e nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā. Nā roto i te ʻōpuaraʻa, ʻua ineine te feiā rave ʻohipa nō te fāriʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi, tītauhia rā rātou e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te hutiraʻa mai i te mau piahi i te fare tāmāʻaraʻa. Te tahi taime, mea au roa te māʻa, te tahi ra mau mahana, e mea ʻē roa te māʻa, tāpirihia teie ʻōpuaʻa toro i te pipi, noa atu rā te reira, mea maitaʻi te māʻa. Ça va, c'est bon. Mea māʻitiʻiti riʻi paʻi rātou i te māʻa, tē vai ra te mau mahana e pauroa te mau tamariʻi haere mai, ʻia hōroʻa noa hia paʻi te mea poulet rôti, poulet frites, ʻaita. I reira rātou ʻōtaʻa mai i roto i te fare tāmāʻaraʻa. E ʻimi mātou te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatāmāʻaraʻa te mau māʻa tumu hoʻi paʻi o te fenua. E tei niʻa aʻena mātou i terā ʻēʻa. Te mereti māʻa nō te taʻatoʻa, mā te ʻore e hiʻo i te faito oraraʻa o te piahi, te tautoʻoraʻa ia a te faʻatereraʻa hau fenua, nā roto i teie tāpura ʻohipa, ʻoia hoʻi, te ʻōpereraʻa māʻa tāmoni ʻore i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa. Nō te mau ʻutuāfare e ʻore e fānaʻo nei i te tauturu nō roto mai i te fare turu taʻa, e māpuhiraʻa hō pāpū teie nō rātou. Nā ʻō nō ʻoe e 9000 tārā, e toru ʻāvaʻe. Auē, te hopeʻa hoʻi, mea nā mua atu, e toru tamariʻi, e ʻaufau terā mea, e toru atoʻa ra tamariʻi, mea teimaha ia. E mea rahi roa te mau piahi ʻo tei faʻaruʻe te haʻapiʻiraʻa nō te mea ē, ʻua ʻite rātou, ʻaita tā rātou metua e nehenehe e amo, e nehenehe e amo teie tuhaʻa, e mea au nā rātou e haere, e ʻimi i te ʻohipa, nō te tauturu atu tā rātou mau ʻutuāfare. E mau tuʻurimaraʻa parau faʻaau ʻo tē tāmau noa i te mau mahana e haere mai nei. 40 rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei tārenahia, ʻia ineine hope roa teie tāpura ʻohipa, hou te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei. Hoʻi mai na tātou i teie nei, i niʻa i teie tataʻuraʻa faʻatupuhia e te tai e te Gaz de Tahiti, ʻoia hoʻi, te faʻaʻohipa faʻahouraʻa i te mau tura māhū ahi pau, nō te hāmani i te tahi mau tauihaʻa e nehenehe e faʻaʻohipa nō te oraraʻa ʻutuāfare, ono ʻāvaʻe tei hōroʻahia i te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻaore rā, i te mau taiete nō te fenua, nō te feruri i te mau hōhoʻa o tā rātou e hāmani mai. Tei ʻō i roto i te tataʻuraʻa te pū RSMA, te fare haʻapiʻiraʻa faʻaʻī māʻohi nō Faʻaʻā, tō Papara e tō Papeʻete, e hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Taiʻarapu Nui, e hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa atoʻa nō Faʻaʻā. E te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā ʻo tei haru mai i te rē mātāmua nō tāna ia faʻatete hāmanihia i te tura māhū ahi pau, hōʻē rē taʻa ʻē ʻo tei pūpūhia i te fare haʻapiʻiraʻa faʻaʻī māʻohi, e te reira nō Papeʻete. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i napō nei, ʻua tuʻuhia te pae tōʻa o te rā o Tuhaʻa Pae mai raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuʻa tou, nō te ua pūai e te mataʻi tāʻiri, nā-ʻea-roa-hia i te tahi taime i tupu ai i te faito hau atu i te 90 kirometera i te hora, te pūai o te mataʻi, terā rā i teie poʻipoʻi, ʻaita hōʻē fare i fifi, te tahi noa mau faʻaʻapu i Taʻahueia e i Mataʻura ʻo tei ʻī roa i te pape. Terā mau nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, ia te mataʻi Louis Gaïc, ananahi e te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā Jeanne Tino Rua e rauti mai tā tātou veʻa mai te peu, te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.